dulot kang De La Cruz, dulot kang Mr. and Mrs. Ernesto De La Cruz family. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Father Luan Harcia, para sa kalag ni Lorenzo Maria Corazon Celeste P. Carmen Purita, para sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Felix Riba. Asin man para sa kalag ni Arnaldo, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Binang. Para sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Melba and Felipe Grialbo and family. Asin man para sa kalag ni Ulysses, Juanita, Monico, Felisa, Geneva, Rolando, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Carlo Botor. Para sa kalag ni Virginia Manuel Salvador, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Del Fornoles. Para sa kalag ni Cornelio, Antonina Rodrigo, asin Jaime, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Nene Del Rosario. Para sa kalag ni Teodora, William, Leticia, Cesar, Jose, Fe, dulot kan Robredo family. Asin man para sa kalag ni Lionel, Veronica, Ludovico, Romeo, Rodolfo, dulot ni Sis Ining Lumbria. Ngunyan ang mga Kristiyano nagsisilibrar kan Domingo nin Pasyon. Si Kristo naglaog daraan kapangganahan sa iyang sadiring syudad, tanganing tapuson ang sa iyang misyon bilang Mesiyas. Magtios, magadan, asin mabuhay liwat. Ang maugmang paglaog na pinagsisilibrar sa pagpuon kan Santa Misa, kan Semana Santa, nagpapamati nin tulong bagay, ang sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Ang sa iyang pagkagadan, bakong kadaugan, kundi sarong kapangganahan. Ang mga agi-agi kan buhay ni Jesus, digdi sa ibabaw nin daga, iyo ang pag-utob kan plano nin kaligtasan. Dapat magkaigwaman lugod kita nin siring na paghiling, kung ang sa tuyang buhay, makakamati nin makuring pagtios. Sagkod mo niyan, Nyanal daw, nagtitiripon kita tanganing kay ba. Kaya Pascual, kan sa tong kagurangnan. Bot sabihon, ang sayang pasyon, asin pagkabuhay liwat, na sa pag-utob kay ni, naglaog siya sa sayang syudad, kan Jerusalem. Kaya may pagtubod asin debosyon, ginigiwan pagrumdom kay ning paglaog para sa satong kurangnan. Tanganing huli siya, itang ginimo makaayon sa bunga at buhay liwat ay. Kamahan. Pagkabanal lang. Ini mga langkod. Kami nagsusunod sa pagrukyaw kay Kristong Hade. Sa Jerusalem. Sa kapanahon magdirect
sa paglaog, makakagwapo mo na ugbon ng asno na tayo lamang nakabayuan. Ubadi, asin darahanin digdo. Asin kung may maghapot sa indo, paano taginigibon nindo iyan? Magsabi ka mo, kay pumaninikan kagurangnan. Asin tulos, ipapadara digdi kiraray. Asin nagduman sinda, asin nakwa, no, na nakagagpot sa pintuan, sa sangangdalan, as namunan. Asin mga nagtitindog duman, may mga nagahadoy sa inda, ano ang ginigibo nindo? Sa paghubad kan ugbon nin asno, sinimbag ninda, susog sa sinabi ni Jesus, asin pinabayaan sinda. Dinaran ninda ang asno kay Jesus, binugtakan ng gubing sa ibabaw, asin nagsangkay siya duman, dakol na tao, nagbiklag kan sa inda mga manto sa tinampo, ang iba, nagwarak nin mga madahom na sanga, na pinutulin ka sa kalandan. Asin si mga nasa inutan niya, saka si mga nagsusunod, nagkukurahaw, usana, paladan, ang minadik, kurangnan, paladan, sa narigding kahadean, tang si David, sakay taasan. Marahay na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, sagkod pa man, sa pagpaarog kan halimbawa, nin kapakumbabaan para sa kataohan, hinimo mong manitao ang samong paraligtas, asin magpaasan kang krus, kaugaying warasan, na magkanigo kaming makanood kan mga adal, kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin mga kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kaibamong naubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataram.
Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurang ng Diyos, nagtaos ako nin sa disipulong dila, tanganing magtagal sa paghingowang maghatod nin tataramon sa pagalpagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw ang sakong talinga, tanganing magdangog siring sa sarong disipulo. An kagurang ng Diyos, binuksan ang sakong talinga, asinday ako nagtumang ni nagsibog. Ang sakong likod, itinao ko sa mga parahampak, asin ang sakong pisngi sa mga parabugnot. Ang sakong lalawgon, daiko tinahuban sa insulto, asin lutab. Ang kagurang ng Diyos, tatabangan niya ako, kaya day ako napahamak. Kaya pinagi kong sulpak ang sakong lalawgon. Asin aram ko, naday ako mapapasupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Ang gabos na nakakahiling sako, naguulog-ulog sako. Tinitiwi-tiwi ang ngimot, kinuyong-kuyong ang payo. Naglaom siya sa kagurangnan, siya iligtas niya. Siya agawon niya, kun siya buot kan kagurangnan. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam, lupo nin mga maraot, naglikos sako. Linabot ninda ang sakong mga kamot sa mga bitis. Mabibilang ko na ang gabos kong tulang, minamasdan ninda ako, asin minamanmanan. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Binaranga ba nga ninda sa inda ang sakong mga gubing, asin ang sakong bado sinugalan. Alagad ika kagurangnan, dai magrayo, o kusog ko, pag humari sa pagtabang sako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko ang sa imo ngaran sa sakong mga tugang, sa tahaw kan katiripunan o umawon ta ka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-umaw kamo sa iya, o gabos na kapag arikaan ni Jacob, magpamuraway sa iya. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Ikaduwang babasahon, pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa iyaon sa forma ning pagka-Diyos, dai siya napahona na makapantay ang Diyos. Nasasalumon, kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tawo. Asin sa anyo, sayod na tawo. Nagpakumbaba sa sadiri, nagmakinuyog-kuyog sagod sa kagadanan. Kagadanan sa krus. Kaya urog man siya, inilangkaw kan Diyos, asin iwinara sa iya ang ngaran na labi sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tubod magluhod. Ang langit nun, ang daganon, asin ang taga-irarom kandaga. Asin ang gabos na dila magrokyaw. Kagurangnan si Hesukristo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos para sa Ebanghelyo.
Pasyon ni Jesu Kristong kagurangnan, sosog ki San Marcos. Pasko asin piyesta kan tinapay na mayong libadura. Pakatapos ninduang aldaw, inaadalan kan mga puon na padi asin mga eskriba, kung paano ninda siya dadakupon sa madayang paagi asin gagadanon. Ta nagsasabi sinda, kanyaon siya sa Bitanya, sa harong ni Simon na dauton, mantang nakahandig, uminabot ang sarong babae na may darang alabastrong mamahalo na pahamot, dalisay na nardo, pinasaan alabastro, asin binubuan ang sa iyang payo. May mga naaanggot sa saindaman sana. Para sa ano ang pagsayang na inikan pahamot? Na ipabakal ko ta ang pahamot na ini labi sa tulong gastos na denaryo, asin ikinatao sa mga dukha. Ikinasuya ninda ang babae. Si Jesus nagsabi, Pabayai siya. Tano ta pinupurisaw nindo siya. Magayon nagibo ang ginibo niya sako. Tadanay na yaon sa indo, kay ba nindo man sana ang mga dukha. Asino arin man bot nindo, matatawan nindo sindanin karahayan. Alagad ako bako danay na yaon sa indo. Ang kaya niya, inigibo niya. Inenot niya ang paglahid sa kong hawak para sa paglubong. Amen. Nagsasabi ako sa indo, sa inman iharubay ang ebanghelyo sa bilog na kinaban, babanggiton ang ginibo niyang ini sa pagkirumdom sa iya. si Judas Iscariote, saro sa 12, naghali pasiring sa mga puon na padi. Tanganing siya, ipaubaya niya sa inda. Pagkadangog kaini, naugmasinda asin nanuga sa iya, natatawan siya nin kwarta. Dangan, naghanap siya nin pagkakataon na siya ikapaubaya niya. Inot na aldaw kan tinapay na mayong libadura, kan isinakripisyo an Pasko, ang sabi sa iya kan sa iyang mga disipulos. Sain mo buot na magduman kami, asin magandam tanganing magkakankakan Pasko. Nagsugo siya ninduwa sa iyang mga disipulos, asin ang sabi sa inda, Magduman kamo sa syudad, asin sasabaton kamo nin sarong tao, na nagpapaasa nin dulay na may tubig. Sunada siya, asin kon sain siya maglaog, sabihan mo ang kagharong. Ang maestro nagsasabi, Hainan sa kong dagusan, nakakakanan ko kan Pasko, kaiba kan sa kong mga disipulos. Sa iya kamong papahilingan ni dakulang kwarto sa itaas, sangkap sa kaandam, duman, maghanda kamo para sa tuya. Nagluwas ang mga disipulos asin nagpasyudad. Nakua ang sinasabi sa inda asin nagandam kan Pasko. Pag sinarom, nag-abot siya kaiba kan 12. Mantang sinda nakakahandig asin nagkakakan, si Jesus nagsabi, Amen. Nagsasabi ako sa indo, ang saro sa indo, mapasaluib sa ko. Saro na nakikakakan sa ko. Nagpuon sinda mamundo asin magsabi sa iya saro-saro. Ako kaya, Nagsabi sa inda, Saro sa 12, na nakikisawsaw sa ko sa mangko, ang aki kan tao naglalakaw susog sa isinurat na pizzaiya. Alagad sa taong iyan na pasaluib sa aki kan tao, marahay ko ta sa taong iyan kundai namundag. mantang sinda nagkakakan, nagkuha siya nin tinapay asin nagbindisyon. Binaak asin itinao sa inda asin nagsabi, Ako inian sa kong hawak. dangan kinuan niya ang kalis asin nagpasalamat. Itinaw sa inda asin nag-irinom duman ang gabos. Nagsabi siya sa inda, Inian sa kong dugo kantipan na pinapabulos para sa dakol. Amen. Nagsasabi ako sa indo, day na kumainom sa bunga kan ubas, sa kult sa aldaw na iyan, na iniinomon kong bago sa kahadian,
kan Dios. Pagkatapos kan himno, nagruluwas sinda pabukid kan mga olibo. Ang sabi sa inda ni Jesus, An gabos mapapadungkal huli ta nasusurat. Hahampakon ko an pastor, asin magkakawararak an mga karnero. Alagad, pagkatapos ako bangunon, maenot ako sa Indo, sa Galilea. alagad si Pedro nagsabi sa iya. Minsan pa mapadungkal ang gabos. Ako day. Ang sabi sa iya ni Jesus, Amen, nagsasabi ako sa imo, ikangunyan sa bangging ini, bago makaduwang magturaok ang lalong, makatulo mo akong ninigaran. alagad puminirit pa siyang magpadagos. Ipagkaipo pang magadan ako damay sa imo. Data ka lamang ninigaran. Siring man ang sinabi kan gabos, nakaabot sinda sa takulod na ang ngaran Hitsemani, asin nagsabi siya sa iyang mga disipulos. Magtukaw ka mo, digdi sagkod na makapamibi ako. Inibas siya sa iya si Pedro, Santiago asin Juan, asin nagpun sindang makubhanan nin makuri asin mahurasa. Nagsabi siya sa inda, Mamundonan sa kong kalag, sagkod sa kagadanan. Magpawalat ka mo digdi, asin magpuka. pagka parauruinutan, naglukmo siya sa daga asin nagparapamibi. Na kung pwede, maglihis sa iya an oras, sabi. Aba, ama, ang gabos pwede sa imo, palihisa sa ko ang kalis na ini. Alagad, bako ang buot ko, kundi ang sa imo. Nagbalik siya asin naabtan sinda na nagtuturog. Nagsabi kay Pedro, Simon, nagtuturog ka? Day mo kayang mataka sa sarong oras? Magpuka ka mo asin magpamibi, tanganin day mahulog sa sugod. Ang espiritu andam, alagad ang laman maluya. giraray, naghali siya asin nagpamibi. Parehong tataramon ang sinasabi. Giraray pagbalik, naabtan niya sindang nagtuturog. Ang sa indang mga mata, nagagabatan na gayo. Asin da ininda aram kung ano ang isisimbag sa iya. Uminabot siya 3 beses asin nagsabi sa inda. Magturog na kamo asin magpahingalo? Tama na. Uminabot nan oras. Uya, ipapaubaya na aki kan tao sa mga kamot nin mga parakasala. Bangon, lakaw kita. Uyan, pasaluib sa ko haranina. Tulos, mantang nagtatarampas siya, nagtunga si Judas sa Rukan 12, asin kaiba niya katawuhan dara mga espada sa mga kahoy, hali sa mga puon na padi, mga eskriba, saka mga gurang. Nakatao na sa indanin tanda ang pasaluib na ang sabi, Anhadukan ko, siya iyan. Dako pa, asin maingat na daraha. uminabot siya, asin tulos nagdulok kay Jesus, ang sabi, Rabay. asin naghadok sa iya. Pinugol si Jesus asin dinakop. Sarukan mga ituon, hinugkot ang espada asin tinigbas ang surugoon kan puon na padi, napalong ang talinga. Nagsimbag si Jesus asin nagsabi sa iya, Siring sa pagdagsang tulisan, nagluwas ka mo, dara mga espada sa kakahoy, sa pagdakop sa ko. Araal daw, yaw na ko sa indo, nagtutukdo sa templo, asinday nindo ako din ako. Alagad, tanganing mautob ang kasuratan. binayaan siya, nagdulag ang gabos. Sarong hubin nagsusunod sa iya, nakatamong ninlino sa huba niyang hawak. Dinakop, alaga nagdulag na huba, walat ang lino. Dinaraninda si Jesus sa puon na padi, asin nagtipon ang gabos na puon na padi, ang mga gurang sa mga eskriba. Si Pedro nagsunod sa iya sa harayo, sagkod sa laog kan looban kan puon na padi. Asin ituon nakikitukaw kaibakan mga tawuhan, asin nagpapaimbong sa kalayo.
An mga puon na padi, asin an bilog na sanggunian, naghahanap nin isasaksi laban kay Jesus. Tanganing ining ipagadan, alagad mayo sindang nakukua. Tadakol ang nagsasaksing putik laban sa iya, alagad ang mga saksi, dai nagkakauruyon. May mga tuminindog sa pagsaksing putik tumang sa iya, na ansabi, Nadangog mi siya na nagtaram. Sa kuyang gagabaon ang santuaryong ini. Naginibonin kamot asin sa tulong aldaw, itutugdok ko ang sarokman na day ginibo kan kamot. alagad ni siring nagkauruyon an sa indang pagsaksi. Nagtindog an puon na padi sa tahaw asin hinapot si Jesus. Mayo kanin isisimbag. Ano ang isinaksikan mga taong ini laban sa imo. Alagad mayo siyang girong asin dai nagsimbag. Giraray naghapot sa iya an puon na padi na ansabi, Ika na aki nin kan Kristo, an aki nin sinanlangitan. si Jesus nagsabi, Ako, asin may hiling nindo ang aki kan tao, nakatukaw sa too kan kapangyarihan, asin padigdi ka iba, kan mga panganoron kan langit. An puon na padi, ginisi an sa iyang gubing, nagsabi, Ano ta nagkakaipo pa kita ning mga saksi? Nadangog nindo ang paglanghad, ano sa paghuna nindo? An gabos, nagkundinar sa iya na sukat ipagadan. May mga nagpuon magkuspa sa iya, nagtahob kan sa iyang lalawgon, maghampak sa iya asin magsabi. Maghula ka, Asin pinataratarahan siya kan mga tawuhan nin mga sampaling. Mantang si Pedro nasa ibaba, sa looban, uminabot ang saro sa mga uripo na babae kan poon na padi. Nahiling si Pedro na nagpapaimbong, asin tinurukan ang sabi sa iya. ikaman, kaiba kan Nazarenong si Jesus. Alagad nagnigar na ang sabi. Day ko aram, day ko nasasabotan an sa imong tinaram. Nagluwas siya, panatad, asin ang lalong tuminiraok. Ang uripon pagkahiling sa iya, nagpo naman pagsabi sa mga nakatindog duman. Ang tawong iyan saro sa inda. Alagad, giraray siya, nagninigar. Dai nahaloy, giraray ang mga nagtitindog duman, nagsabi kay Pedro. Totoo, saro ka man sa inda. Tagalileo ka. Alagad sinda, nagpuon pagraway, asin pagsumpa. Day kumidbid ang tawong iyan na sinasabi nindo. Tulos, ikadwang beses ang lalong tuminiraok. Nagirumduman ni Pedro ang itinaram sa iya ni Jesus. Bago ang lalong makaduwang magturaok, makatulo mo akong ninigaran. Dagos siya napatangis. Tulos pagkaagang amay, pagkapagpulong kan mga puon na padi, kaibaan mga gurang asin mga eskriba. Ang bilog na Sanhedrin, pagkapagapusa si Jesus, dinaraasin ipinaubaya kay Pilato. Hinapot siya ni Pilato. Ikan hade kan mga Hudyo, Ang simbag niya sa iya, Ika nagtataram, sinasautan siya kan mga puon na padi, dapit sa dakul na bagay. Si Pilato naghapot giraray sa iya. mayo ka ni anong isinisimbag. Hil nga kun gurano ang sumbong sa imo. Si Jesus, dai na suminimbag ni ano, kaya nangangalas si Pilato. Lambang fiesta, nagpapaluwas siya nin sarong bilanggo na hinagad ninda. Ituon ang inaapod na Barabas, nagagapusan kaiba kan mga rebelde, na nagadan kan magrebelyon. Pakasakat kan katawuhan, nagpun sinda maghagad susug sa ginigibon niya sa inda. Si Pilato nagsimbag sa inda. Bot nindo nabutasan ko sa indo, an hade kan mga Hudeo, Taaram na pagkauri ang nauunungan kan pagdakop sa iya kan mga puon na padi. Sinutsutan kan mga puon na padi ang katawuhan na si Barabas ugaring ang butasan sa inda. Si Pilato sa pagsimbag giraray nagsabi sa inda. anong ngunyanan bot nindong gibuhon ko sa hade kan mga Hudeo. Alagad nagkurahaw sinda giraray. Ipako siya sa krus. Si Pilato nagsasabi sa inda. Ano ang ginibo niyang maraot? Alagad urog lugod na kuminurahaw.
Si Pilato, buot paniguan ang katawuhan. Binotasan sa inda si Barabas, asin pakahampak kay Jesus, ipinaubaya tanganing ipako sa krus. Dinara siya kan mga soldados sa laog kan looban, buot sabihon sa pretoryo, asin tinipon ang bilog na batalyon. Ginubingan ninda siya nin porpora, kinuronahan nin sinalapid na tunok, asin pinunan kapatara-tarahi. Mabuhay o hade kan mga Hudeo. Pinupukpok ang sa iyang payonin kawayan. Kinuspaan siya, asin linuhod-luhudan na sinasamba. Pagkakalwagi, hinubadan siya kan porpora, asin sinulutan kan sa iyang gubing. Dangan dinara siya sa luwas, tanganing ipako sa krus. Pinirit ninda ang sarong tawong nag-aagi, si Simon Cireneo, hali sa uma, ama ni Alejandro asin Rufo, tanganing darahon ang sa iyang krus. Asin dinara siya sa lugar nin Golgota, na anbot sabihon, lugar nin bungo. Tinatawan siya nin arak na may salak na mira, alagad dain niya inako. Ipinako siya sa krus, asin binarangabangaan sa iyang mga gubing. Pinagripahan, tanganing maaraman kun arin an kukuahon, asin kun si Isay an makua. An oras, 9:00, kan ipako siya sa krus. An inskripsyon na sumbong laban sa iya isinurat, an hadi kan mga Hudyo. Kaiba niya ipinako sa krus duwang tulisan, saro sa tuo, asin saro sa wala. Ang mga nag-aaragi, naglalanghad sa iya, nagpipiling-piling, saka nagsasabi, Aha, ika na magaba kan santuaryo, asin mapatindog liwat sa tulong aldaw. Ligtasanan sa diri mo, maghilig ka hali sa krus. siring man ang mga puunapadi, nagkakaralwagan, kaibakan mga eskriba, nagbabariwat. An iba ilinigtas, an sa diri da ikinakaligtas. An Kristong hadi nin Israel, maghilig ngunyan hali sa krus. Tanganing mahiling niya mo, asin magtubod kami. Ang mga kaiba niyang ipinako sa krus, tinuya-tuya man siya. Pagkaudto, duminiklom sa bilog na daga, sagod 3:00. 3:00, nagkurahaw si Jesus nin makusog. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Naanbuot sabihon, Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. An iba sa mga yaon duman, pagkadangog nagsasabi, Uya si Elias, inaapod. may duminalagan, hinuom ang sarong espongha sa suka, itinukon sa kawayan asin pinainom sa iya, sabi, Halat, hilingon ta kon maabot si Elias sa pagtanggal sa iya. alagad si Jesus, pagkurahaw nin makusog, nautsan. Ang kortina kan sanktuaryo nagisi sa duwa, puon sa itaas, sagud sa ibaba. Pagkahiling nasiring siya nautsan, ang senturyon nagtitindog sa atubang niya, nagsabi, Talagang ang taong ini, aki kan Diyos. Igwaman ning mga babae na nagtatanaw sa harayo, kay baninda si Maria Magdalena, si Maria na ina ni Santiago Sadit, saka Jose, asin si Salome. Kan siya nasa Galilea, nagsusunod sinda sa iya, asin naglilingkod, asin dakul pang ibang babae na suminabay sa iya, pagtukad pa Jerusalem. Sinarom na, ninhuli taal daw nin pag-andam, bisperas kan Sabat, uminabot si Jose na taga Arimatea, sarong halangkaw na miyembro kang Sanhedrin, saro man na naghahalat kan kahadean kan Diyos, namuso maglaog sa atubang ni Pilato, asin hinagad ang hawak ni Jesus. Si Pilato nangangalas nagadan na si Jesus. Inapod niya ang senturyon asin hinapot, kung si Jesus haloy nang nagadan. Pagkaarami sa senturyon, itinaon niya ang hawak ni Jose. Pakabakal nin lino, tinanggal niya ang hawak, pinatos nin lino, asin ihinutad sa lulubngan na tinuki sa gapo, asin pinaligidan nin gapo, ang laugan kan lulubngan. Tinatanaw ni Maria Magdalena, asin na Maria na ina ni Jose, kung saan siya ibinugtak.
Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Sa mga drama, sa tuyang nahihiling ang mga inaapod na mga bida, asin itong inaabot na mga supporting. Nadangog tangon yan ang drama sa buhay kan sa tuyang kagurangnan. Asin nahiling tadigdi na halawig ang exposure kan saro sa mga supporting. Lalong-lalo na si Pedro. Sa pinakahuri, data na siya nadangog, mayo na. Si Pedro nagdulag. Kaiba-iba ni Jesus sa halawig na panahon. Alagad sa kahurihan, ang mga disipulos nagdurulag sarong disipulo, sarong apostol na lang ang natada, si San Juan Evangelista. Si Pedro, dahil lang na nagdulag, sa pagpunahilinta na pignigaran niya, aday ko bisto ang taong iyan. Natatakot siya baka dakupon man siya, baka siya kastiguhon man siring sa kagurangnan. Kaya sabi niya, day ko midbid ang taong iyan. Nagtuga siya kay Jesus, ay day taka lamang babayaan. Andam ako na magadan para sa imo. Kaya pag nahihiling nindupig po prosesyon, si San Pedro, ang depiction sa iya, apuwera ka may darang susi. May darang susi, ang kataid niya lalong manok. O bako man po yan patron kan mga parabolang iyo po. Pagirumdum yan kan sa iyang pagnigar, sabi kang kagurangnan sa iya, ay bago pa magdoktoraok ang manok ning pangduwang beses, tignigaran mo naman ako. Duwang beses siya nagsabi, ay di ko bisto ang taong iyan. Masupog ano po kung nadakop kita kang amigo ta, na tignigaran ta siya, ay di ko man niya bisto. Pag hinapot kita, di ko bisto ang taong iyan. Bako lang na nagnigar, dahil lang na nagdulag, nahiling ta na nagturog si Pedro. Nagturog, iniimbitaran ko ta, ibahan mo ako. Magpangadji kita. Nasasakitan si Jesus. Grabe ang sa iyang inapod na stress, emotional, pwedeng psychological, o physical. Nasasakitan siya. Kaya sabi niya, mag-iba, magpuka ka mo, magpangadji kita. Alagad, tinurugan lang kan mga apostol ang satuyang kagurangnan. Si Pedro, sabi tahlawing na panahon kay iba ang kagurangnan, amigo, padangat na amigo, saro sa mga paborito kan sa tuyang kagurangnan. May tulong mga paborito ang kagurangnan. Si Pedro, Santiago, si Juan, yan ang mga halos perming mga kairiba-iba kan sa tuyang kagurangnan. 12 ang kairiba niya, alagad sa 12 iyan, ikuang itong masarani ang buot sa iya. Alagad makangalas ta itong taong pinakaharani sa iya. Iyo ito ang naggibo kay ni kan mga bagay na nasambit ko. Nagdulag,
nagnigar, nagturo. Pag nagtuturo kita, pag tinurugan tang sa tuyang sarong na gustong magpaiba, ang mga hobbiness ko niyan na hihiling ko sa senda mga post, itong inaapod na tataramo na nonchalant. Magayon man ko ta, positive. Ano ang buot sabihin kang nonchalant? Nonchalant, itong garo, ay, garo tayo lang. Garo yung nangyari. Positive, halimbawa, tatsaran ka, tigpapasuya ka, pero itong garo day ka lang labot, day ka apektado, nonchalant. Kaya may mga post ninda, nonchalant. Walang paki. Deadma. Ano po? Yan po sabihin kang nonchalant. Deadma. Walang paki. Positive man ko ta. Kung halimbawa, papasuya ka pero di ka man nasuya, ini-ignore mo lang, okay lang. Pero kung negative, ang sa imong pagiging nonchalant, itong daig kang labot, itong inaabot kang apathetic, iba naman po yan. Itong daig kang pakilabot sa pagmati kanibang tao. Pag nagsishare sa tuya ang ibang tao, usually anong sinasabi ta? Tig-validate man po nindo ang feelings ninda. Tig-dadangog man nindo kung ano ang namamati ninda. Pwedeng ang simbag ta sa enda, ay, para yan. Bayain na yan. Pwede mo kutang haputon, ano ta, aro kayan ang pagmati mo. Nakukulgan ka. Kamu po sa pamilya, sa mga mag-agom, pag-anggot, dahil na sabihan, ay, di ka na maanggot ta. Ako nga, hindi na anggot. Iba ka man. Iba ka. Magayon, i-validate. Ano ang namamati? Ano ang inaagihan mo? Dangugon. Asinyaong katanganing ibahan, suportahan ang taong nagsasakit, nakakamati. Ibahan. Mga tugang, ang kagurangnan, iba ang sa iyang kasimbangan. Ang mga tao nagkurahaw, usana sa akin ni David. Anbot sabihin kang usana, iligtas mo kami, ngunyan. Save us now. Sarong pakiulay sa Diyos. Kantaong nangangaipo nin tabak. Kaya sa paglaog taligdingon yan, na nagkukurahaw kita ning usana, naghahagad kitang tabang sa mahal na Diyos. Ninhulit na kita nasa kasakitan. Asin kita na nasa kasakitan, mga aking kan Diyos, day kita tigdulagan kang kagurangan. Day niya kita tagnagaran. Day niya lang kita pigturugan. Inibahan niya kita sa satuyang mga kasakitan. Mga tugang ang kasimbagan kan sa tuyang kagurangnan, sa tuyang pangapudan, iyong pagligtas niya sa satuya. Ang pagbaba niya sa kinaban, tanganing iligtas kita sa tuyang mga inaagihan. Ang Diyos, bakong apathetic. Siguro nasabi ko naman, bako lang na ang Diyos, sympathetic. Bako lang na sympathetic. Kundi itong mas inapuntang mas hararom pa. Mas hararom. Bako lang na ang Diyos, makitang bado, ay pinagdarahan kita ng bado, hali sa SM, bako lang yan. Dahil man lang ang Diyos nag-Gcash siya sa tuya. Nag-Gcash sa to ang Diyos. Na nagtatios kita. Nagpadarang
bulong tamahilang kita. Magpadarang kwarta o kakanon, takita nagugutom. Ang Diyos nagbaba. Nagbaba tanganing makaibahan kita. Nakisumaro sa satuyang mga inaagihan. Mga tugang bilang pag-arog sa satuyang kagurangnan, bakulang na simpatya, kundi makanood na makisumaro sa inaagihan kan tao. Mamati ang pagmati kan tao. Mamati ang inaagihan kan tao. Garo sarong ina na pag naghihilangan sa iyang aki, sinasabi niya minsan na kung pwede pa sana, ako na lang maghilang. Bako ang sa imong aki. Bako iyong mga ina, ano po? Kung pwede pa sana, pag aki mo inaasma, kung pwede pa sanang ako na lang asmahon, bako ika. Araw kayo ng ginibo kang kagurangan. Dailang nagtaong bulong, kundi si kasakitan niya to, inako niya, inagihan niya. Mga tugang bilang kasimbagan, arog man kayo ng itauta sa satuyang kapwa. Ang pag-apunta kan usana sa Diyos, madangog ta na iyo man ang sinasabi kan mga tugang niyato na nangangaipo. Makisumaro kita sa kasakitan kan Diyos, sa paagi man kan pakikisumaro sa kasakitan kan sa tuyang kapwa, lalong-lalo kan sa tuyang mga kairiba, sa tuyang pamilya, sa tuyang mga komunidad. Ipanganyin niya to sa misa si mga naghahagad nin tabang, si mga naghehelang, asin hinguwahon ta nakisumaro sa sindang mga inaagihan sa pagkabuhay. Asin kita kadagos kita maghagad nin tabang sa mahal na Diyos. Ninhuli ta aram ta, nagtitiwala kita, dahil niya kita ninigaran, dahil niya kita dudulagan, dahil niya kita tuturugan. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurang nana sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki, daily na lang, saro sa pagka-Diyos sama, huli sa iya, nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosok sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too ka nama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sayang kahadayan na katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na asin kagtaunin buhay, nagikan sama, asin sa aki. Siya kay baka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahay ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay
sa maabot na panahon. Amen. Amen. Napakusog kan tataramon asin halimbawa ni Jesus. Mamibi kita sa satuyang Diyos nun, na Ama, nankulog asin kagadanan kan sayang aki. Magbunga sa to asin sa gabos. Mamibi kita, kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa naglilingkod sa simbahan, maimbod asin daing takot na nagbabalangibog kan marahay na bareta akan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalan, nin paglingkod asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaranin kaugmahan asin paglaom sa mga nakapalibot sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marhay asin sa Diyos no na syudad, na mayo nin sa si isayman na tinutungtungan, asin kung sain ang mga tao nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga taong nawawara nin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus, na nagpadago sa iyang dala nin pagtios, na siya sanang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maaatubang sa kagadanan, na mapakasog sinda kan presensya nin kagurangnan, asin kantabang nin mga may makapagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos, na ang mga maabot na aldaw kan Semana Santa, maging panahoning grasya para sa sato, asin makadara sato na mas harani sa kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Diyos na samuyang Ama, hinanyugaan sa muyang mga pamibi, asin tabangi kaming masabutan ang lingwahe nin pagsarig asin pagkaherak, pakipag-ulian asin pagpasalamat nin katalingkasan, asin pagkasabot huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Matindog po ang gabos. Magpamibi ko ang mga tugang, tanganin sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kan pasyon kan bugtong mga aki, ang pagkaherak mo maginharani sa mo, tanganing dawa bako kaming manin nigo kaiyan, huli kan sa imo mga gibo, sa tabang kang daing kabaing na sakrifisyo,
Makamtan mi an sa imong pagkaherak na sa mong linalauman, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanasin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal nama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Tadawa siya dayong sala, nagpakani kong magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. Ansayang kagadana, nagpara kan sa mong mga karatan, asin ang pagkabuhay niya liwat, nagwara sa mo ning kaligtasan. Kaya kaiba ang gabos na angheles, nag-oomaw kami sa imo, sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ika ng ganan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maningkalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kaini. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pag-ibohon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom, kansayang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak,
asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kang gabuos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabuos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabuos namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose, na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkani kong magin kay ras kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Bania, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Maiyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, sining sa Santa mo, kakaraw sa araw-araw, itaong sa kuya mo yan. Patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring namin napatawad niya ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami pagkarahasan nagawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imo pagkaherak, magindani ng talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo.
Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasendo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Pero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang kinaban. Kami, in katuninongan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo, namimibi. Tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi, huli kan pagkagadan kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot sa samong minamaawot, huli kan sa iyaman sanang pagkabuhay liwat, huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang itong celebrante ngunyan, si Reverend Padre Jerome Pilayo. Ang satuya pong Mass Offeror, Mr. and Mrs. Absalon Abyo and family. Asin man pasalamatan ta po ang satuyang akolito, mga nagbasa. Asin man kamugabos na uyadigdi na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po sa Indugabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Day po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender ni Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Si mga mapabendisyon pong palma, kung igwa panday nagpabendisyon, paka tapos po kan huring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu, iduko ang mga payo, asin maghagad nin bendisyon sa Diyos. Kagurangnan namimibi kami, hilinganing sa imong pamilya, na para kaini ang samong kagurangnan Hesu Kristo, day nagduwa-duwang magpasaluib sa mga kamot kan tampalasan, asin magtios kan pasakit kang krus. Siya, naubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos.